kohtades rivistuda. Tere tulemast Pärnu päästekomandosse. Meie tiim on nooruslik ja mitmekülgne. Meid on isegi õnnistatud naispäästega. Igas komandos on meie karmi kätt. Täida ära. Ja meil on komandos täitsa enda automehaanik. Õli pole vaja karta, õli vaja ikka määrida. Meil on treener. Meie vahis, loodetada ei saa. Tuleb tänulik olla. Meil on Lääneregiooni ainus komanna, kellel on keemiapäästa eri võimekus. Ning samuti on meil olemas kõrgustes päästmise eri võimekus. Selleks, et teha lastele hästi ennetustööd, me peame mõnikord ise kehastama lasteks. Tule meie vaprate ilusate meeskonda. Meie oleme valmis igasugusteks väljakutseteks. Pärnu 1, Pärnu 1-2, Pärnu 2-1, Pärnu 4-1. Pärnu lennuvälja, kaubarongi ja kuisilaava kokkupõrge. Aste 3. Selline kompott on küll esmakordne.